a dar un gameplay de Roblox. Espero que les guste y vamos con la intro. Bueno, vamos a estar jugando un modo de SMS que está en Roblox. Esperen que cargue. Ya está cargando, ya me cargó. Esta es mi skin. Esta es mi skin. Se van a preguntar cuál es mi nombre. Ese es mi nombre de Roblox. Ese es mi nombre de Roblox. Es que está ahí arriba. ¿Y dónde está el evento? Le voy a enseñar a cómo conseguir este boyfriend. Este boyfriend todo bonito. Y tienen que desbloquear puntos. Tienen que llegar a este menú. Tienes que venir para acá. Tienen que venir para acá y entonces cuando vengan para acá no más esperan que se unan más gente. Pero si están en PC tengan cuidado con las flechas que matan. Porque yo estoy jugando en móvil. Porque no tengo PC. Obviamente. El evento es que hay que vencer ese Sonic y llegar como a los 20.000 puntos para ganar a... no son imposible pasar. Ahora vamos con los saludos. Saludos a Jesús, saludos al men que me siguió ayer, que se llama Mokman Bua o Mokman Pacman Facherito. Yo le digo Mokman Bua. Y un chatel que es de Estados Unidos, que no me sé el nombre. Creo que Mega Saer, no sé, Mega, no sé, no me sé el nombre. Y saludos a mi primo que se llama Henry Hanna en YouTube. Vayan a seguirlo. Y estaría nomás.